Taruntuak aulia, ndak usah ngecekan so mati raso, so sibuk, sibuk en, kecekan se lah, mancari nan good looking, badan tinggi, mintuo kayo, kalau mati masuk sarugo. Taruntuak Yuli, kalau ndak bisa sayang, ndak usah agiah raso nyaman. Musik ah. Musik ah. Kau pergi. Taruntuak Winda, pulanglah baraja mandi lai, Diak. Lah sanga baun mah. Dikumpuan daki-daki Diak tu ah, lah bisa batanam lado ah. Wah, rancak, tapi mamaleh mandi. Taruntuak Ipit, alah Mapit. Ndak usah singgah kalau ndak sungguah. Baper nak urang beko. Baa Ipit ko. Pacik den, pacik den. Mama Ipit tu. Eh, Ipit rumah ya? Lah, lah, oi.